Gatonocho, urban legend, is Javanese spiritual. Assalamu orang nganggu. Shalom orang nganggu. Om Swastiastu orang nganggu. Namo Buddhaya yora nganggu. Salam kebajikan yora nganggu. Aku Gatoloco sing ora duwe salam resmi. Aku ora butuh salam basa-basi. Karena salam itu sering jadi topeng kesucian, padahal isine kebencian. Manusia, dengarkan baik-baik. Malam ini aku datang bukan sekedar cerita, tapi buka rahasia. Rahasia sing leluhur simpen dalam kabut, dalam serat-serat tua, dalam pitutur yang kalian anggap dongeng. Aku bicara pelan, tapi kata-kataku menusuk. Karena apa gunanya suara keras kalau hatimu tuli? Aku Gatoloco, wong edan tapi waras. Wong sing ngakoni kotor tapi justru bersih. Wong sing ora disembah wong tapi dirasani wong. Aku hadir untuk menyingkap kepalsuan. Tema kita malam ini, jangan munafik, semua penyembah berhala. Ya, semua, termasuk kamu yang sedang mendengarkan wejangan ini. Orang menyebut Tuhan dengan banyak nama. Allah, Yahweh, Hyang Widi, Sang Yang Tunggal, Gusti, Tuhan Yesus, Buddha, bahkan kosmos. Tapi apakah Tuhan butuh nama? Tidak. Nama itu untukmu, untuk memudahkan lidahmu yang terbatas. Kamu mencemokoh orang yang menyembah patung, menyebut mereka kafir. Kamu mengejek yang menaruh sesaji, menyebut mereka musyrik. Tapi apakah kamu sadar, kamu pun sama. Kamu menyembah kitabmu, kamu menyembah huruf-huruf, kamu menyembah arah kiblat, kamu menyembah benda yang kau sebut suci. Padahal hanya kertas, tinta, kayu, atau batu. Gatotcomo cuma tertawa. Kalian ribut soal siapa yang kafir, siapa yang benar, tapi tidak sadar kalian semua sama. Penyembah berhala dengan bentuk berbeda. Serat Jowo berkata, ruhanan wong kang rumangsa bisa, iku sejatine dudu bisa nangin keblinger ing pangrasa. Artinya, orang yang merasa paling bisa, paling paham Tuhan, sejatinya sudah mabuk kesombongan. Di kuburan Jawa, di petilasan, di sendang, di pepundhen, roh leluhur masih berjaga. Mereka menatap keturunan yang sibuk ibadah, sibuk ritual, sibuk berdoa, tapi hatinya kosong. Roh-roh itu tersenyum sinis karena mereka tahu manusia hanya berpura-pura. Ada yang menyembah uang, ada yang menyembah kekuasaan, ada yang menyembah tokoh agama,
ada yang menyembah agamanya sendiri. Dan yang paling mengerikan, ada yang menyembah dirinya sendiri. Ketika kamu beribadah hanya untuk dipuji, ketika kamu berdoa hanya untuk gengsi, ketika kamu menolong hanya untuk pamer, sesungguhnya kamu tidak menyembah Tuhan, tapi menyembah egomu. Itu berhala paling berbahaya. Lucu aku melihat manusia zaman ini. Katanya tidak boleh menyembah patung. Tapi ketika sinyal HP hilang, kalian gemetar seperti kehilangan nyawa. Bukankah HP kalian itu berhala? Kalian marah kalau patung dihina. Tapi juga marah kalau logo aplikasimu diremehkan. Bukankah sama saja? Sholat rajin, ibadah lengkap, tapi begitu tidak bisa update status, kalian gelisah. Bedanya apa dengan orang yang menyembah batu? Hanya bentuknya berbeda, satu batu, satu digital. Nenek moyang Jawa sudah memberi tanda. Serat Kalatidha karya Ronggo Worsito berkata, zaman edan yen ora edan ora keduman. Artinya, ini zaman gila. Kalau tidak ikut gila, kamu tidak kebagian rejeki. Tapi jangan salah paham. Gila yang dimaksud bukan gila kehilangan akal, tapi gila yang sadar. Gila yang tahu dunia ini panggung wayang. Gila yang sadar semua ibadah bisa jadi sandiwara. Aku Gotoloco, wong edan sing waras. Aku tidak punya kitab, tapi aku punya rasa. Aku tidak punya agama resmi, tapi aku punya makrifat. Makrifat bahwa berhala itu bukan hanya batu, tapi segala hal yang mengikat hatimu sampai lupa hakikat. Berhala bisa berupa gelar, jabatan, bahkan baju ibadahmu. Ojo munafik le. Kau menyebut nama Tuhan dengan bibir, tapi hatimu sujud pada berhala. Itu horor sejati, horor yang tidak bisa diusir dengan kemenyan atau doa. Horor yang hanya bisa diusir dengan eling lan waspada. Aku ceritakan padamu kisah wingit. Di sebuah desa, ada orang yang tiap malam memberi sesaji pada arca tua. Dia berharap kekayaan. Yang datang bukan Gusti, tapi makhluk alus yang menjerat jiwanya. Sekarang kau pun sama. Kau memberi sesaji kuota, doa viral, mantra trending. Yang datang bukan Gusti, tapi rasa iri, dengki, dan haus validasi. Bedanya hanya bungkus, rohnya tetap sama, roh berhala. Wong-wong saiki seneng nuduh. Kamu kafir, kamu sesat, kamu penyembah berhala. Padahal dirinya sendiri tiap malam menyembah cermin, memuja wajahnya. Padahal dirinya sendiri tiap hari menyembah angka di rekening. Kabeh padha wae.
Kau kira berhalamu lebih suci hanya karena tak berbentuk patung. Berhalamu lebih licik karena bersembunyi di balik moral palsu. Aku bilang padamu, surga bukan di langit jauh. Surga itu enek nang hati sing resik. Tapi hatimu penuh sampah, iri, dengki, pamer, kemunafikan. Kau sembah Tuhan dengan mulut, tapi sembah berhala dengan hati. Iki sing disebut edan tapi waras. Waras palsu. Waras sing hanya tas topeng. Pitutur Jawa berkata, sing sapa ngerti marang awake dhewe, bakal ngerti marang Gustine. Tapi kowe luwih ngerti sandi HP tinimbang sandi jiwamu. Iki sing gawe Gusti mung dadi slogan, ora dadi urip. Sedulurku, rungokno baik-baik. Berhala paling menakutkan bukan di candi, bukan di hutan. Berhala paling menakutkan ada di dalam dirimu sendiri. Ketika kau tak bisa mengendalikan nafsu, itu berhala. Ketika kau tak bisa mengendalikan ego, itu berhala. Ketika kau lebih percaya pada topengmu daripada dirimu sejati, itu berhala. Aku pernah melihat orang yang tiap malam berdoa keras, tapi setelah itu menipu tetangganya. Aku pernah melihat orang yang rajin beribadah, tapi hatinya penuh kebencian. Itulah horor sejati. Horor yang tak bisa kau lihat dengan mata, tapi bisa kau rasakan dengan dada. Ojo mung lambe sing nyebut asmane Gusti. Ati kudu resik. Yen ora, kabeh mung sandiwara. Lan sandiwara iku sing dadi berhalamu sejati. Ada cerita loro. Seorang alim, rajin sembahyang, fasih ngaji. Tapi tiap malam ruh leluhur datang, mengikat tubuhnya, menertawakannya. Dia berdoa memanggil Tuhan, tapi yang datang malah aku, Gotoloco. Aku berkata padanya, orang alim, dongomu hanya pamer, sembahyangmu hanya topeng. Kamu menyembah dirimu sendiri, bukan Gusti. Sejak malam itu, orang alim itu mati. Tapi ruhnya gentayangan, tidak tenang, karena Gusti tidak bisa ditipu. Ingatlah, hanya yang jujur pada dirinya sendiri yang akan mendapat cahaya. Yang pura-pura suci, matinya akan ditemani gelap dan penyesalan. Dengarkan baik-baik. Aku tidak menyuruhmu meninggalkan agamamu. Tidak. Aku hanya menyuruhmu jujur. Jangan munafik. Jangan hanya menunjuk orang lain sebagai penyembah berhala, padahal dirimu penuh berhala. Berhala itu bukan hanya patung. Berhala bisa berupa uang, kuasa, cinta, rasa takut, bahkan mimpi surgamu. Aku Gotoloco yang kalian anggap sesat. Tapi sesungguhnya aku wani lebih jujur daripada mereka yang pura-pura suci. Aku Gotoloco mengaku, aku manusia, penuh salah, penuh dosa.
Tapi justru karena itu aku dekat dengan Gusti. Karena Gusti tidak minta topeng. Gusti hanya minta kejujuran. Krono iku aku bukan takut, tapi sangat malu jika bertopeng jadi suci. Sedulurku, wejangan iki ora kanggo nyenengke atimu. Iki kanggo ngelingke, sama-sama mengingatkan. Ojo munafik. Amarga kabeh manungsa penyembah berhala. Bedanya cuma di nama dan bentuknya. Tapi elingo, Gusti ora butuh sesembahanmu. Yang butuh adalah kamu sendiri. Butuh eling, butuh sadar, butuh waras sejati. Wejangan iki rampung, nanging gaunge ora bakal rampung. Sebab saben dina, saben wengi, saben napas, kuwe bakal ketemu berhalamu dhewe. Pitakonane mung siji, wani gak kamu menghadapi bayanganmu sendiri? Jadi, jangan sok suci, jangan sok bener, jangan sok jadi polisi surga. Semua kalian, dari yang take sarung, jubah, sampai dasi, dari yang pakai salib sampai tasbih, semua sama, penyembah berhala dengan cara berbeda. Hehehe. Ini wejangan Gotoloco. Aku tidak peduli kau percaya atau tidak. Aku tidak butuh kau manut. Aku hanya butuh kau berpikir dan mungkin menangis. Sudah cukup. Hati-hati pulangmu. Siapa tahu roh leluhur yang mendengar bersamamu malam ini ikut pulang ke kamarmu. Jangan takut. Kalau hatimu jujur, mereka hanya akan tersenyum. Tapi kalau hatimu masih penuh berhala, siap-siaplah diganggu setiap malam. Salam edan waras saka Gotoloco. Siro elengo, membangun laku sejati. Sanadyan pinter ngaji, lamun ninggal tata krama, Pesti Allah wakasane sinandu marang wong tuwa. Pastine kawirangan iku wis terusing kuku.
hukum.